This video documentary on Kadazan legacy was made available for broadcast through the support and sponsor of Bishop Josiah's friends and partners. I am earnestly praying unto the Lord of hosts that He, in His gracious mercy, will raise a hero among the Kadazan, a Huguan Tosio, a true paramount leader from among us. And so, this is my say. This is Radio Sabah calling from J7, North Borneo. As Kadazan, I'm proud to be part of the largest ethnic indigenous group in Sabah, Malaysia or Borneo. It is my moral obligation to share with you the history and the origin and the legacy of our people so that our new generation can understand that our identity is known by God, given by God. We thank God for this time and season. Hear our story. You shall know the truth, and the truth shall set you free. Huguan Tosio do tuhun do Kadazan. Komozon kuno po do Kadazan nga ituhun ngawi do mamasok do tuhun momagun do Kadazan doy pinampang doy papar tuhun Kadazan doy kinarut mantad mambakut tuhun Kadazan ngawi doy bofot ngawi dino. Tu bangsa da Kadazan tay ko i bos da Kadazan tinimpunon mantada kakadazan nga diti. Di taon 1000 vahungatus vahung podom vahu kang kuda di kivado record documents kamay di day iso panambazangan day kampung papar
Holy Rosary Catholic Church kang auso nakasa di do kiva na pinasuat do sa ibu bahu ngato sembahong po ng bahu do sanguhon minaki podsu te ka baptis bangsa na po na pinasuat daw nga bangsa na kadazan ka kamozon ahide na iti bangsa iti dahil iti no kamoy ku do bayno do sangyan do mamuait tay mabos do kamozon do huguan tosyo isay iti huguan tosyo do tuhon na kadazan huguan na po kamozon nga doy bos do Anggelis nga leader dahil malazu pemimpin tadi huguan tosyo na po dahil Anggelis nga the paramount leader the number one lah. Tayo pemimpin yang agung kamay dahil malazu. Huguan do tosyo. Luvo bo siti huguan no i kamazon the leader, pemimpin. Tayo isonghun i tuhu i kamazon do paimpantod do sabagi do huguan. Tosyo no politi dahil bo sa kadazan nga mega kay au guntalo kamay di kaya ko au guntalo bukan pengecut kaya very very bold au isido o sizan o siyo isido apatay potay ko ingko nga tomoy mo da pantod iti nalati do osyo naikot sinyo osyo nagiti tay ko tosyo diti nga miaga kay awi si do sizan do manuguvang do sangod apatay potay ko paingko nga tatap no do mga diha umuhigay ay soko sizan daw dadi daw po paguluh na po na huguan nga tosyo nga i kadazan nga kiva na po do sumangod do iso ko kampungan potay ko kakadazan nga itin ay tuhon di ipinihi do tuhun toko do kadazan bagi do go na pa nga no pihi do kinaingan iminan do umaay do kotumbazan kekuatan daw do mantad do kinaingan tama mantad do Spiritu Sancti dadi sangyan na po do kiva sumango do iso kadazan ta kampungan nga ijaho na mega kay iumon patumbasaan do tuhun ngavi do mangumohig do mantado sangod ngavi di dadi kongo kono di solita miaga kay monsopiad kamay di huguan tosyo do mantad kampuhungab kiva pipil tanong ngavi di huguan ngavi di izioho no minta tamong izioho no pantangon izioho no mega kay tuhun di naikot kivado in Anggelis ang mabosyo ko supernatural ability strength boldness kamay di naikot sinyo di hariti na humavan at tanto na upapagludo nga na ponu na punganan na kasunduvan ng ilmu na upapaguhula na magyum to kawiti in English kamazon the hero kamay di magyum do huguan iti dadi iti ni pamulatian ko iso do sangyan do kongo nga do tanong te kosilita do paguhu ipinatungkus do ko tanong nga iti kamazon do huguan tosyo nga bayno so na po nga papayhozo yozu do isay iti huguan do tosyo do tuhun do kadazan o kon kotuhun do sang kasuwazan mega kay kiva nagido huguan tosyo do mantad do tuhun do murut kaniya kiva nagido huguan syo mantad do tuhun do dusun o tuhun do rungus katapi bayno na boditi nga moboso kamozon do huguan tosyo do tuhun do kadazan imiya kadi bos kut yaw di do atantu no do tomay mo no da do kiva do huguan tosyo do toko sundungi pema do mega kay
Kaizozo no tako do pagun do pamagunan tako do taon na bay no. Mabos oriti do taon dufong ibu dufong po damiso. Bagi dogo na po nga tuhon kadazan masiti kiva do huguan tasyo. Nung di po paguhuh na po siya nga ihuguan di mintamong mangumahig sumangod mo'y panangod dituhon di tangalat ngawi i sumuang ay kakampungan di ho manakaw do tazam manakaw do tongo tondo ngawi suman tongo hahangay ngawi o mamatay mamutu do tuhuh tadi itia huguan to siyo na iti i mongoy pangumahig mongoy ziyo di sangod di tuhun tangalat nga di moy do anu vagumahi di ho i nuno po iminan nuo pinanakaw di paguhian bago day kampung tadaw de bay no pamagunan na bay no ikaw lalaho do pamagunan tako do sabado bay no nga bagi dogo tuhon kadazan kakal ido magyum mamaguno tako makianu tako sumambayang tako do onuan tako itia hero do tako do kadazan huguan do tasyo do tuhon na kadazan sundungi pemah do huguan tasyo do tuhon kadazan na padabay na nga okon ko sumangod okon nga kiva do pinakay te kapadang dia ha di moy pamutu do tuhon nga komozon kuno po nga i kakal ido kiginawo iziyoho do magyum do pisaan do tuhon-tuhon nga bitako do kadazan isonguhun ikano do popoiso do kampung-kampung nga bitako kadazan komozon kuno po nga kon ko iiso no huguan tasyo bagi dogo na po pumuasawan nga mositi da kiva do huguan tasyo mantada kakadazan na papar mantada kakadazan na pinampang mantada kakadazan do kinarut mambakut mantada kakadazan do putatan tu dayti na ngavi ikinayzon no dituhon ngavi toko nonton donon no tuhon toko do kadazan ngavi nung kiva vagu do tuhon kadazan no community do kadazan day susuway kakadazan tun no koson tongkop ngavi toko okon kono po day pamagunan do saba katapi day hamu sa saba nga buli toko taymon jihodi blessing to you all. Let me say this truth. Whenever God began to come to our age in time of trouble, He will anoint, choose, and raise leaders to deliver them from the clutches of the enemy. They are heroes that champion the future destiny of the nations. The Kadazan today need such a hero with that kind of attributes. They call him the Buhavan Siga or paramount leaders of the Kadazan. I am earnestly praying unto the Lord of hosts that He in His gracious mercy, we raise a hero among the Kadazan, a huguan tosio, a true paramount leader from among us. And so, this is my say. This is Radio Sabah calling from J7, North Borneo. As Kadazan, I'm proud to be part of the largest ethnic indigenous group in Sabah, Malaysia or Borneo.
It is my moral obligation to share with you the history and the origin and the legacy of our people so that our new generation can understand that our identity is known by God, given by God. We thank God for this time and season. Hear our story. You shall know the truth, and the truth shall set you free. Tuno koson tongkop tengah bitoko. Okon konopo day pamagunan do Sabah katapi day hamu sa Sabah nga obuli toko taimon jiho di. Punganan nga bitoko jiho do huguan do mantad do nontot do non teka kakadazan iti. Omi jiho na da i manak do tuhun do kadazan do komohigan do mantad do sangod di Kavabagu. Oni ti kamasang ko sangon Kavabagu. Okon kami sangod toko do baino do mamakai do pinakay te Padang. Katapi isangod manta day kuasa do politik, manangod do politik, kuasa do memelinta, sangod no gi mamakai do kekuatan do media sosial kamay di. Tu koiho zotoko do ketumbazan i pemikilan di au awasi teka au miso inay gi ikababak do pisan do bangsa ya. Dadi mesiti do koiho toko do mengumahig do pemikilan do toko no kuo tu nekot agazo o media sosial labay no miaga kay Instagram potay ko Twitter potay Facebook potay ko WhatsApp potay YouTube potay sabab ina imanak liho do kointahangan influence pengaruh dari pemikiran liho sabab itian apa do pemuandaman pemusawan iti memeguno do pemikiran do logik nga onui tokito no au kono pokaiho katutuni nga otumbazan taimon nui itinit iti na i kasusan at huntoko nga masiti do ihuguan siyo di teka ituhun na toko sumuang nagi daid komozon do diti sosial media do pepaintahang do pemuandaman kekuatan dito siyo moy de sakag-sakag bago toko diti nga to ikadazan nga au di ziho do monoimo di pemusawan di talaat o miau awasi o miau kosodong kyo do pemusawan na pemuandaman na toko do tuhun toko do kadazan
Megat ibinos ku hai Deus udi. Unity, persatuan is the strength of the nation. Pisampuvan, pisan da ginavo sunduvan na imati i kekuatan da koiso. Number satu kang kumay di. Ababak na po pisan na tuna kadazan aiso di do kekuatan daw. Iti na iiso strategi siyo ilahan do tuhun di tangalat do manak do kababakan iti pisan do tuhun toko. Pisan do kutumbazaan. Pisan ay pamikilan. Dadi baino na po ihuguan siyo no da ikanu do manak toko do vazaan di do pamikilan di papoiso do ginavo do toko. Mangumahig toko mantada sangod do social media, mangumahig toko pas do mantada sangod do politik, ekonomi. O kani kamozon ko do alaat politik, teko awasi ekonomi katapi mositi do politik da awasi. Ikanu manak do pisampuvan, pisan do tuhun toko kadazan. Baino na po tokitoku, sopi kadazan, misuway o politik ko mihavan iyo. Okon ko mihavan di bos no po nga mimang, misangod bagu, mipatay-patay bagu. Miti tuhun kadazan mantad pinampang pati ko, mantada kampung no kolopis pati ko, inobong pati ko, hungap pati ko, nonggo na po, mantad kinarut, mantad papa, misangod bagu siho. Sa sabab no do ideologi do politik ni misuway, kotumbazan ni misuway, do ababak na di aiso di do kekuatan na tung kadazan. Ondom ko di taon-taon di musim na politis si Haid. Do mantad po di huguan to siyo do kadazan to ko itangotiagak Donald Steven. Isi do na isang hulu huguan to siyo do kadazan inokito ko do pinapoiso siho. Mga do izo do isok kay saan ni punganan do kadazan society o pinampang. Kahapas po di pagozo bago dinadi do United National Kadazan Organization kamay di UNCO. Okon ko puro politik iti. Kahapas po di o do izo na di pagano na ziyo do puro politik di punganan do APCO. Tu untuk na po di nga no koiho huguan tosyo Donald Steven di do mimang do pemagunan do sabariti dumati do isok mantad di pemagunan kovang do Federation of Malaysia. Dumati do pemagunan do punganan do Malaysia. Dadi misti do kiva do politik. Kiva do politik di mangan impoon dia do dumati do huguan do tosyo katapi no do dumati do punganan do ketua menteri lah. Nung kamanang ipati dia ho di. Jadi ina upko dia dinadi. Songyan apa dia kadak dia sabah lo sebagian mentad di Federation of Malaysia nadak di gaziha di do ketua menteri di. Huguan tosyo toko di. Nga pemusavan ko na poizo do baino nga nung auzo da mimang do itiap pu do kadazan teko onu na pakaisaan nga okon ko do dizon toko do toigih do impoon do sumuang do politik. Kamozon nukiva da kadazan legacy center kamay di. Izo imamuan daw di. Auzo mimang iti KLC te kadazan legacy center iti do dizon do pu do politik. Sunungi pema do buli toko do magibobos pami politik tapi kada may toko do dizo iti do iso impon do politik o magibabak-babak di ngavi. Abasi na ginungozon ko to kasasaw sa nagkakabibos di mamay ko ikazon ko gunahing tapantang Datu Sri Panglima Masolaiking isiyaha na po diti nga polisi din do koisan do Society Sabah KSS o mingka nagi komediya to binay kunti kadiha KSS na po diti nga above politik bipartisan. Auzi kay mimang lo do dizon iti pu diti do sabagi do pu do politik kadiha. Kangko diha totopot soko dungon ko ino. Tu sunungi pemakiva do
Tuhon na tako na sumuang politik nga aw itagahon na gai. Katapisang yan ko na po na tumimpun do misompu tuhon kadazan mantan pinampang. Misompu tuhon kadazan mantan kinarut. Tuhon kadazan mantan membakut. Tuhon kadazan mantan tawaw patay. Mantan putatan nga viditi. Mantan papar. No, misompu na po ko nga kada to ko misompu sa sabab na politik. Misompu to ko sabab na sunduvan do kadazan. Misompu to ko sa sabab do kopuan do bangsa to ko. Tinaw do to ko. Ituhun do to ko. Doit ono na po ito guvangon do to ko do babahay na niti. Doit socio-economy tay ko. Doit politik po tay. Doit kobasanan po tay. Doit adat po tay. Doit kaugamaan to ko po tay. Nakay ho zo di paghuhuy. Inayhan ko zo sa bagay da songhun itanak na kadazan di no susu no hot di dahil kampung pinampang di taon sa ibu sila mga tus nung podamhin mo. Nayhan ko na po nga mantada kapil nga ugama na po dipinihi dagay da kadazan nga ugama na Kristiyan. Katolik po toy ko non-Katolik nga iti na isandad do katumbasan na gaydi. This is my thought this morning after praying. The Kadazan are destined by God to lead this multi-indigenous people of Sabah. Kadazan is the heartbeat of the indigenous people of Sabah. God has another role for other tribes such as the Rungus, the Muruts, and the Dusun. But the Kadazan have been destined and chosen by God to be a leading figure in the nation building and in leading the multi-ethnic group of Sabah. If you are to see the Kadazan be seen again as the leading ethnic tribe among the indigenous, choose among yourself a paramount Kadazan leader, a Huguan Tosio. I am disqualifying myself from this status for my divine calling as a bishop. But I will endorse such chosen one to lead our people, the Kadazan. Such paramount Kadazan leader should be a man who fear God, a righteous man, a man who has the Spirit of God upon him. Remember, Huguan Sio Tun Donald Stevens was a prototype of such paramount Kadazan leader in championing the Kadazan agenda. He was a history maker of our nations. And you can see the same patriotic spirit of Kadazan arise again to unite the Kadazan. Unity is the strength of any nation. When there is unity, we can accomplish greater things in nation building. I know a paramount leader must be such a unifying factor to lead. Otherwise, the Kadazan will continue to remain in a status quo mood and be led by others instead of leading them. God bless.
As Kadazan, I'm proud to be part of the largest ethnic indigenous group in Sabah, Malaysia or Borneo. It is my moral obligation to share with you the history and the origin and the legacy of our people so that our new generation can understand that our identity is known by God, given by God. We thank God for this time and season. Hear our story. You shall know the truth, and the truth shall set you free. Kristian. Katolik po tayo ko, non-Katolik nga, iti na isandad do katumbasan na gaydi. Sandad do Bible. Sandad do kinaingan imenamang unatawan ang tanay katumbasan ko. Isandad ko na po do katumbasan ko ngay Tuhan Jesus Kristus. Ibos do kinaingan iduminati do tuhun mi nanopus utakaw o minanak do kaposisyon kababago kaintahangan do isay ikinaingan imenamang unatotopot. Gumu o kapantangan ko kumanga bituhon nga di huguan ni nakahide bahizan patay koy siho di nga aw kay kot siho di katutunda isay ko so ikinaingan imenamangon na tawa ng tana ikinaingan tama to ko di surga kiva di bos do ibobahizan na pati nga kihokbu tawan na pati tay ko onugay kamozon do surga kan pati nga tu o tingkat daw aw kay kot siho dayho di kiva na logon kiva na sunuvan ni talat imanak lo kaintahangan na talat aw di sa tiyo katutun ay say komoson na kinaingan ito totopot dahil kiva di do legend kiva di do myths do kadazan mega kay komoson kay kinaingan kisavo do sumundu kita nak siho di usay kita nak siho do tandu do huminodun nga intangan kinangono na pangabi iti nga mi piagahi do Tuhan Jesus Kristus itanak na kiningan di pinahupok na manabus do doso do tako kina nga aw no impot diho ikointahangan na katapatan niti iti no ipinentahang minamangon ay Bible do tako isay ko mozon ikiningan di na iti no inogi do dizon do puno katumbazan do huguan tasyo moy day sunduvan di huguan tasyo di tinga osyo kivado nontot donon apanto di katumbasan daw di tuaw na po apanto di katumbasan daw do osizan do kinaingan aw tumanud di kajalan ng polinta nga vi do kinaingan do Bible
asanang ihuguan siyo do terpengaruh kamay di. Kivatun manak lausin, pangkat, pinuavangan, hivan dia di ituhun do kadazan. Tuhun na po da huguan to siyo na po nga okon ko mugintong no po siyo isi do siyo ko mo boso kepentingan diri sendiri kamay di okon. Ngamintong siyo di kobuan do Soviet bangsa ang tinaw do kadazan. Itinahuguan siyo di agazo o ginavo do popobu do sakagvagu o bangsa toko di magikavo-kavo auzo da papabanal auzo nagi sumakodung no huguan siyo na paditingat na politik auzo kano masiti do isi do na paditinga bipartisan non above politik kamay di bial na do kiva do tuhun suvay tuhun toko kadazan di sumuang da politik on dumadi do huguan na politik ay so da katagahan na gadi tapi sangyang na po do huguan to siyo da kadazan nga iti na po nga i huguan di magintong mega kay kimato do kondiu do magintong do kasusan at huna kadazan magintong iziyo ho do onu na po i sumangod diyo ho di nga dayho isi do di do menaguvang isaya po pipabak do bos la kadazan isi do na ipopohud do bos la kadazan isi do nagi mengopi do adat kaubasanan bakang ngawi do tuhun na kadazan. Iti na ikomozon do kriteria. Sanguhun ikoyho do sejarah, history ngawi do tuhun na kadazan. Masiti do kiva do huguan to siyo dipinihi do kinaingan. Amiti na sambayang ko do modern. Komozon do modern huguan to siyo, modern paramount leader. Amiti na yang kabku do pihiyo no toko. Mika izo, Bishop Josiah disqualified zo. Makiampun zo dia zo, tu izo na pa nga supu na minamangon. Do itine hoho ko di. Katapi isay-isay na po pihiyon na toko. Do dumadi, do huguan to siyo, do tuhun, bangsa na kadazan. Nga may no timpunay. Mantad ay kakadazan do pinampang, kakadazan na papar, kakadazan na putatan. Okon ka iso na kiva do huguan to siyo mantad do kakadazan nga biliti. Huguan to siyo na mantad putatan, huguan to siyo na mantad pinampang, mantad papar, huguan to siyo mantad bufut, huguan to siyo mantad membakut, huguan to siyo mantad kinarut kang kuda. Dadi nung kiva do himo huguan to siyo diti abuli di dati do pihiyon do iso ihuguan to siyo do numbu satu kamay di koiso tu auto ko kanu do sumandad no po do iso misiti do gumu huguan day paguhu na po nga gumu huguan to siyo nga vi man tada kampung imanaguvang na sangod mangumahig man tada sangod man tada onu na pay kalatan nga vi iti na ipamuan naman kuizo do kamozon do huguan to siyo do tuhun toko kadazan. Huguan to siyo mantadot bangsa do lungus, bangsa do susun, bangsa do murut. Biar no jiho do memihi di sondi isay huguan to siyo diho. Katapi au zo kosokodung nu kiva do huguan to siyo do mantad do bangsa suvay. Do dumadi do huguan to siyo do tuhun kadazan. Au kabasai, au kangam, au osing. Tuhun na kadazan, bangsa na kadazan na pangapinihi na minamangun do mamahuguan do bangsa. Inoy hoho na tuhun na kadazan. Tapi kita ko na po bay no, ngay ti bangsa na kadazan, okon ko na dati do huguan do tanga bangsa nga di pamagunan do Sabah, nga kiva di bago do bangsa do suvay, imamahuguan di ho, ibangsa do toko diti, tumanud miya kakay susupon di bago diho nakahasa logic diti aw misudong do paguhu na po nga kadazan mati mamahuguan do Soviet bangsa nung okon ko minan pababako kadazan na mati iti komozon iknik di tagazo do pamagunan do Sabah di town
sa ibu si mangatus himongopod. Idradyo nga pangan nakadazan ay sa pangan dusun pangan rungushaid. Katapi kababak na po di nga nadadi dia bangsa nakadazan na bangsa na minority. Paguhuy do mangkin onini umini bagti itini omi amposon ko kumatyo sumanak so dio do kain tahangan do kanono miso bago ginavo isolve wi do bangsa to ko dahil kakadazan isuang tagay dabos manggunan do miso bago ginavo iso na payman to ko to guwango nga mositi do kiva do huguan to siyo do bangsa do kadazan pihiyo no Diyosu katahuanan balakat na kiningan iminamang notava ng tana grasya ang kosyanan di Tuhan Jesus miyampay Diyosu ngavi. Amen.